Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan puncak peringatan Hari Jadi Banjarmasin ke-497 tahun dilaksanakan di halaman Balai Kota Banjarmasin, baisukan Sabtu 23 September 2023. Dalam kegiatan ini diparadekan pula tari Banjar kreasi dari beberapa sanggar nang ada di Banjarmasin, wan puncak acara Hari Jadi Banjarmasin ditandai dengan pemotongan nasi astakona. Puncak peringatan Hari Jadi Banjarmasin ke-497 dilaksanakan di halaman Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, baisukan Sabtu 23 September 2023. Puncak peringatan tahun ini dimajukan sehari dari perayaan nang semestinya tanggal 24 September. Peringatan ini dihadiri anggota DPR RI wan DPD RI, DPRD Banjarmasin wan Pemprov Kalimantan Selatan, SKPD Banjarmasin, serta perwakilan dari 13 kabupaten kota di Kalimantan Selatan. Kehadiran Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wan Wakil Wali Kota Banjarmasin Arifin Nur bersama rombongan disambut dengan hadrah nang melantunkan syair-syair selawat. Kami ucapkan selamat datang Gubernur Kalimantan Selatan diwakili staf ahli bidang pemerintahan, hukum dan politik Kalimantan Selatan, Wali Kota, Wakil Wali Kota Banjarmasin beserta rombongan tiba di tempat acara. Milenial. Dalam kegiatan ini diparadekan pula tari Banjar kreasi dari beberapa sanggar nang ada di Banjarmasin. Gubernur Kalimantan Selatan Sahbirin Noor dalam sambutannya nang dibacakan staf ahli bidang pemerintahan, hukum, wan politik Provinsi Kalimantan Selatan, Sulkan, menyatakan sangat mengapresiasi kemajuan pesatnya Banjarmasin, terutama di bidang infrastruktur, kesehatan, pendidikan, wan keluarga nang membawa dampak bagi warga. Banjarmasin telah tumbuh dan berkembang luar biasa. Untuk itu, mari kita jadikan momentum hari jadi ini menjadi momentum untuk melihat kembali perjalanan panjang kota yang kita cintai bersama ini. Dari awalnya sebagai kota pelabuhan perdagangan yang ramai, hingga saat ini menjadi pusat kebudayaan dan ekonomi di Kalimantan Selatan, Kota Banjarmasin telah menorehkan jejak perjalanan sejarah yang amat panjang. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina didampingi Wakil Wali Kota Banjarmasin Arifin Nur menyatakan, sesuai dengan tema Hari Jadi Banjarmasin ke-497 tahun adalah Banjarmasin Adalah Kita, nang tujuannya merangkul sabarataan pihak. Karena keberhasilan nang diraih wayahini kada hanya hasil kerja sasaurang, tapi keberhasilan bersama. Yang dipersembahkan untuk warga kota bukan milik seseorang, bukan karena kerja wali kota, bukan karena kelompok atau golongan tertentu atau kelompok tertentu, tetapi ini adalah hasil kerja kita semua. Ini adalah kelanjutan dari visi misi sebelumnya, di mana tema tahun lalu, izin kami mengambil slogan Kesultanan Banjar, Banjarmasin Baiman, Bauntung Batuah. Setelah selesai semuanya, maka tahun ini kita ingin merangkul semua pihak bahwa Banjarmasin Baiman adalah kita. Dalam kesempatan ini diberikan pula bantuan kendaraan dinas gasan lima camat di Banjarmasin. Puncak acara Hari Jadi Banjarmasin ke-497 tahun 2023 ditandai dengan pemotongan nasi astakona serta makan bersama dengan berbagai menu makanan khas Banjar yang disajikan puluhan stand di halaman Balai Kota Banjarmasin dengan diiringi lantunan musik band lokal.